Acordu istòricu l'at definiu sa presidente de sa Regione Alessandra Todde, cussu firmau chin sa presidente de su Cussizu Giorgia Meloni pro s'isvilupu e sa coesione de sa Sardigna. Belle tres miliardos e mesu los an a destinare in favore de abba, domos, caminos, iscolas e edilìtzia sanitària. Semper in matèria de sanidade, a pustis de sa Marcia pro sa Salude e pro su Sulcis, s'assessore Armando Bartolazzi at istituiu una mesa permanente pro ammaniare fainas cumpartias chin su territòriu e at ammentau a sos tzitadinos, in mèritu a sos problemas a livellu regionale de sas listas de isetu, chi bi sun a disponimentu trèichi milliones de euro istantziados dae sa Giunta regionale. E si sos traballos de su Cussizu si sun firmados pro acollire sos fundos de destinare a sas infrastruturas de s'ìsula, sa chida chi intrat at a torrare in àula sa discussione de su disinnu de leze barantachimbe. Su tema de sas rinnovàbiles, chi dae una paja 'e meses est interessende sa polìtica regionale, at truncadu fintzas sa trègua intre guvernu e giunta regionale. In s'ìnteri de unu cunvegnu de Confindustria regionale, su ministru de s'Ambiente e de sa Securesa Energètica, Gilberto Pichetto Fratin, paret chi apat nau chi sa Sardigna galu no at unu pianu energèticu. L'at rispostu deretu s'assessore regionale a s'Indùstria Emanuele Cani, nande chi in custos ses meses ant fatu fintzas de prus de su chi si fin impinnados a fàghere. Su disinnu de leze in discussione in Cussizu regionale, at sichiu Cani, est sichinde s'àndala zusta e at a fàghere a manera chi sa Sardigna podat contribuire in sa manera prus adeguada a una transitzione energètica zusta. Si firmat sa Sardigna puru in ocasione de s'isciòpero generale natzionale proclamadu dae CGIL e Uil contra a sa leze de bilànciu de su guvernu Meloni. Oto oras firmos totu sos servìtzios pùblicos e privados, mentras sos trasportos, a pustis de sa pretzetada de su ministru Salvini, si sunt firmados petzi bator oras. Esclusos dae sa protesta sos servìtzios ferroviàrios. In Casteddu sa protesta de sos traballadores, istudentes e pensionados at dadu vida a unu traghinu de pessones mòghiu a pustis de sas nobe e mesa custu manzanu dae prata Garibaldi, at rucradu sa tzitade pro ch'acabare in prata de su Càrmine, ube sos delegados ant fatu sas richiestas issoro, salàrios e pensiones prus dignitosos, investimentos in sanidade, istrutzione e servìtzios pùblicos e un'impèllida noba pro su setore industriale. Sos nùmeros mustrant chi ant partitzipadu in medas a beru in su trasportu pùblicu locale. Su segretàriu regionale de sa Filta, Naldo Boeddu, nat chi at aderidu su setanta pro chentu, a dispetu de sa pretzetada ministeriale. A sas deche s'est firmadu fintzas su cumpartu aèreu, fini blocados sos bolos dae e a Sardigna. Su matessi est capitadu in su trasportu marìtimu, in sas tratas pro sa Madalena e Carloforte s'adesione est istada de su setanta pro chentu. Terranova si cunfirmat unu puntu importante in su tràficu de droga. Custu manzanu sos finantzieris coordinados dae su cumandante Carlo Lazzari an arrestadu a un'òmine italianu de trintasete annos residente in provìncia 'e Casteddu, cassadu in grìmines chin s'acusa de tràficu de droga. S'òmine fit trasportende in su càmiu suo unu càrrigu de prus de trinta chilos de cocaina, cubadu in mesu de mòbiles e àteros trastos de arredamentu. Su càrrigu illìtzitu l'ant cassadu sos canes antidroga in intro de su tir isbarcadu dae sa nave Moby chi fit arribende dae Livorno. Sas indàgines, coordinadas dae sa Procura de sa Repùblica de Tempio, sunt andende a dae in antis e sos investigadores sunt pessende chi bi siat àtera droga cubada in mesu de sa mertze trasportada. Andare a sa badde de Lanaittu in sas dies de iberru est unu biazu chi t'aperit sos àghidos de una natura ammajadora in unu mudore ispantosu. Custa parte de su Supramonte de Ulìana est unu locu màgicu, capassu de lassare a buca aperta chie si siat. Unu locu chi si depet istimare, chi lu depes àere in coro pro poder contare a sos visitadores sos matessi sentidos. Est inoche chi s'acatan sos ascusorjos archeològicos de sa Sedda 'e sos Carros, sa Gruta Corbeddu, Cussa 'e sa 'Oche, chin sos ambientes suos in su coro de sa terra, ma si podet peri godire de unu campu base fruniu de cada zenia de servìtzios e novidades, ube traballat sa cooperativa Corrasi, chi mandat a dae s'atividade chin entusiasmu e ideas novas. A pustis de oto meses dae su printzìpiu de sa gestione si podet fàghere unu primu bilànciu. A lu fàghere est Luca Columbu, presidente de sa cooperativa Corrasi. A oje b'est una collaboratzione chin sos pastores de sa badde, de Ulìana e de Durgali, Chin sos operadores de sa bidda, b'est su post, sa rete satellitare. lìbera, fintzas in casu de SOS, billetes personalizados pro totu sos sitos e servìtzios, un'ispàtziu dedicadu a produtos tìpicos, dipendentes chin cuntratu regulare, preparados, chi faeddan sas limbas, un'àrea pro si poder firmare a manicare fora, servìtziu bar, còmodos a norma fintzas pro sos disàbiles e in prus collaboratzione chin sas iscolas e laboratòrios didàticos. S'iscummissa est cussa de fàghere arribbare sa zente in iberru puru, bi cheret impinnu e sacrifìssiu ma sos resurtados sun arribbande. Sas bellesas de su territòriu de su Capu 'e Susu de Sardigna e sos costùmenes traditzionales sunt istados sos protagonistas de una proietzione in sos ischermos zigantes de Times Square in New York, su coro de sa metròpoli americana. Est istadu possìbile gràssias a sa Càmera de Cummèrciu e a su marcu Salude Trigu, naschidu in su duamiza e dechenobe, chi at s'obietivu de afortiare s'oferta turìstica locale pro mèdiu de eventos e manifestatziones. Sa cultura e s'istòria de su territòriu, chi ziran su mundu gràssias fintzas a sa collaboratzione chin Visit Italy. Un'ocasione importante pro su mundu de s'allevamentu sardu pro mustrare su chi balet e pro promòvere sa ratza sardo-bruna. Sa sicunda mustra regionale de su bovinu de ratza sardo-bruna, organizada dae Anacli, Ars, Comune de Otieri, Chin s'azudu econòmicu de sa Regione Sardigna pro mèdiu de s'agentzia Agris, cust'annu puru at fatu acudire zente meda chi at prenadu sas tribunas e sas istallas testimoniende s'interesse mannu pro custa ratza. Sa mustra at premiadu sa vaca Deus che siat de Giovanni De Montis de Patada, binchidora assoluta, e sas sorres Puliga de Buddusò comente menzus allevamentu. Sas sorres Puliga an àpiu fintzas su reconnoschimentu Professor Paolo Brandano de sa setzione de Zootecnia de su Dipartimentu de Agrària de s'Universidade de Tàtari, su reconnoschimentu pro su livellu de primore de sos allevamentos sardos. Est istadu unu resurtadu mannu a èssere resissios a ammaniare custa mustra, at nadu Lucianu Seli Bacchitta, presidente Ars Sardigna. Semus cumbintos chi sa valorizatzione de sa ratza sardo-bruna at a èssere de profetu pro totu su cumpartu e pro cussu semus proponende a s'assessoradu regionale a s'agricoltura programmas chi punnen a li dare semper prus valore pro mèdiu de sa collaboratzione intre allevadores, entes de chirca e Anacli. E pro custa mustra chèrfia mescamente dae sos allevadores est cuntenta fintzas sa dirigèntzia de Anacli, chi cunfirmat sa volontade de sighire chin sas fainas in favore de custa ratza chi est biende un'interesse rinnovadu de sos allevadores sardos. Un'òmine in camisa bianca in mesu 'e unu pore de camisas nigheddas. In sos annos binti e trinta de su Nobichentos non fit cosa chi si bidiat a fitianu, cheriat narrer disacordu, cajonabat dannos. A la bestire su fotògrafu casteddaju protagonista de sa mustra nova de s'ispàtziu Ilisso de Nùgoro, Mario Pes, La modernità tra tradizione e utopia. Prus de chentutrinta retratos chi contan su passàgiu de sa Sardigna cara a sa modernidade, chèrfia dae su fascismu, in unu cuntestu a mesu tretu intre tzitade e zonas rurales. Una mustra chin s'allestimentu de Antonello Cuccu, chin unu documentàriu fatu aposta pro s'ocasione frutu de unu traballu longu de chirca, chi at torradu a dare unu autore a sos retratos chi ziraban anònimos, at bocadu a pizu inèditos in manos de parentes e colletzionistas. Sas digas, sa ferrovia, sas òperas de bonìfica sunt sos suzetos de Pes, intelletuale antifascista, mutiu dae su fascismu pro contare su progressu in Sardigna, ma issu mustrat fintzas sa dinùntzia sotziale e sos protagonistas sunt sas pessones, mannos e minores. Sa Copa de su Mundu de Ciclocross UCI est sa manifestatzione prus importante de custa disciplina ciclìstica. In sos meses colados, Flanders Classics e UCI, Unione Ciclìstica Internatzionale, cuntzessionàrios internatzionales de sa manifestatzione, ant dadu a ischire su calendàriu de s'editzione duamiza e bintibator duamiza e bintichimbe. An a èssere doichi tapas in chimbe natziones diversas, Bèlgio, Irlanda, Olanda, Frantza e Ispagna, sa tapa italiana s'at a fàghere s'oto de Nadale in su Sinis. S'apuntamentu l'at a ospitare s'assòtziu isportivu diletantìsticu Crazy Wheels de Santa Justa. Sa presentatzione de sa Copa de su Mundu de Ciclocross in Sardigna l'ant fata in su Centru Polivalente de Crabas, una tapa chi rapresentat un'eventu isportivu e turìsticu de primore, chin una visibilidade manna a livellu internatzionale, chin atletas chi arribant dae totu su mundu. Mentalidade e caràtere sun sas paràgulas prus zustas pro definire sa partia de custu sero, cando a sas nobe mancu unu cuartu su Casteddu at a afrontare s'Hellas Verona in sa Unipol Domus. Una partia chi non si podet faddire, sos tres puntos pro ambas iscuadras cheren narrer fidùtzia e una classìfica prus pacu terrorosa. A pustis de unu tempus metzanu, como paret chi su Casteddu apat torradu a bocare atza e orgògliu chin sos parègios contra a su Milan e a su Genoa. Bi cheren però puntos, ca est dae chimbe partias chi non bi nd'arriban e sunu netzessàrios pro chessire dae sas ùrtimas positziones in classìfica. Custu sero an a jocare chin unu Verona in crisi, chi cheret bìnchere a pustis de sas chimbe retes subias in su Bentegodi. Paolo Zanetti si jocat sa partia. Ambas iscuadras diant deper falare in campu chin su mòdulu bator duos tres unu, si cumintzat a sas nobe mancu unu cuartu, arbitrat Maurizio Mariani de sa setzione de Aprilia.